Bhânta sakèlan dhâddhi sadhep. Bhânta sadheppa dhâddhi sakilo. Bhender? Sip. Èbâtambâi mon bhânta bânnè èrang-korangè. Èbâtambâi. Kalakowan apa nèka? Lakon ghulâ bân sampèyan mangkèn. Polana jhâ' binè'an andi' colo' duwâ'. Ghellâ' non andi' colo' duwâ'. Makè kè'-lakè'en dhâ-padhâ mangkèn. Kè'-lakè'en ta' abhânta kèng nolès nèng HP. Yâ ta' la dhâ-padhâ. Mangkèn panèka sampè' tadâ' mangkèn privasi kita itu èbol-jebbol bân orèng mangkèn panèka. Dhâddhi antara kita yang memang ada ranah khusus yang tidak boleh disentuh oleh orang, tidak boleh diketahui oleh orang, èros-toros bân orèng, èsebbâr bân orèng, sampè' aib-aib orèng-orèng nèka tersebar ke seluruh orang di mana-mana, sampè' tao kabbhi. Apa yang terjadi? Ghu'-lagghu'. Yaumal ifdah, nalèkana ghulâ bân sampèyan èbângkangè, maka aib ghulâ bân sampèyan bhâkal èomommaghi è ajunna manossa-manossa sè bâdâ. He, itu lebih parah daripada disiksa karena kita hanya akan menanggung malu. Kemma ghi' todus, kemma ghi' èpoppowa. Anapa ustad ghu rata-rata mon malanggar, mangkèn mondhuk nèng pondhuk Miftahul Ulum, anapa ustad mon malanggar, mata èghundul, mata èpamanjheng? Karena itu adalah todussa orèng mon ghi' èpamanjheng, ghi' ghundul, jhâ' rèng ustad. Kan bâdâ ranah khusus, èpanggil bân pengasuh, mon ustad. Ètangane khusus. Bânnè pas èpamanjheng è adâ'na kantor pesantren. Anapa? Karena nèka laèn. Tapè mon morèd-morèd, èatorè. Tapè mon ustad, karena nèka ghâ' budi, berarti mon èpamanjheng, la tadâ' arepan polè ka budi kaangghuy ngajhâr, karena ghânèka la ta' ghâri parcajâ ka bingkèng. Berarti napa? Èbukka' aib di hadapan orang itu lebih pedih daripada kita harus menanggung siksa. Ta' langkong, nyo'on sapora. Nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Nyo'on sapora. Zina itu haram. Betul? Riba itu haram. Betul? Tapi kadangkala kita lupa bahwa membicarakan kejelekan orang lain itu haram. Tapi kadangkala juga kita lupa bahwa membuka aib orang juga haram. Bahwa juga kita kadang lupa bahwa menghancurkan nama baik orang itu juga haram. Itu hanya satu sisi orang lain dikritik, tapi dari sisi yang lain kita sendiri yang melakukannya. Mohon maaf, saya tidak menghalal. Ambu neng-neng. Mohon maaf, saya tidak menghalalkan pekerjaan yang saya bilang tadi. Monggo sampèyan, mau ngritik monggo, kor mateppa' monggo, tapè sènga' lho, abâ' dhibi' jhâ' sampè' ngalakonè kalakowan sè padâ. Karena apa? Manusia yang hebat tidak akan pernah terjerumus di dalam satu lubang yang sama. Kèra kan ngalèbun morlèkè apa pokokna?